Bee nu'udar rekursu esensiál ba moris, maibé dala barak ema uza bee la tuir nesesidade loroloron nian, no komunidade balun mós la hetan bee tanba bee la sufisiente, kauza husi hahalok umana nian ne'ebé halo ligasaun ilegál, no ema balun mós uza bee la ho kuidadu. Atu garante ema hotu-hotu bele asesu ba bee moos, komunidade sira tenke ekonomiza bee no labele halo koneksaun ilegál, nune'e bee bele iha presaun maka'as hodi distribui ba abitante sira seluk. Tuir Diretór Diresaun Operasionál no Manutensaun katak ligasaun ilegál ne'e prejudika ema seluk menus asesu ba bee moos, tanba presaun bee la to'o atu bele halo distribuisaun. Ligasaun ilegál ne'e hanesan aktu ida ne'ebé kontribui bee lakon durante ne'e iha rai okos. Entaun, kuandu BTL estabelese, ita fó orientasaun klaru ba zona por zona, para atu identifika ligasaun ilegál sira ne'ebé durante ne'e iha. Sira tenke identifika la'o tuir transmisaun kanu sira ne'ebé ita-nia komunidade sira fura, inkluindu kanu distribuisaun sira ne'ebé ita-nia komunidade fura, la fó koñesimentu, la tuir padrões BTL, dezeñu tékniku ne'ebé BTL iha, ne'e ita konsidera hanesan ligasaun ilegál. Ne'ebé durante ne'e, aktus sira ne'ebé ema hanesan sidadaun balun kontribui ba ligasaun ilegál ne'e, bee lakon ne'e ita-nia inan-aman sira ne'ebé barak mak kuaze la asesu bee ne'e tanba ida maka aktu ligasaun ilegál ne'e rasik. Nune'e mós ligasaun ilegál ne'e nu'udar aktu ida ne'ebé kontra Lei númeru 4/2004, loron 11 fulan Fevereiru tinan 2004, ne'ebé ko'alia kona-ba rejime distribuisaun bee ba konsumu públiku. Wainhira ekipa tékniku sira identifika hahalok koneksaun ilegál ne'e, parte BTL sei halo karta notifikasaun ba komunidade sira ho durasaun tempu loron 10 hodi aprezenta an, maibé liu tempu ne'ebé determinadu, ekipa sira sei tun ba terrenu hodi halo intervensaun ba aktu ligasaun ilegál hirak-ne'e. Aleinde ne'e, parte BTL mós sei aplika koima ba komunidade sira ne'ebé komete hahalok ligasaun ilegál refere. Iha dekretu-lei, antigamente dekretu-lei númeru 4/2004, iha ne'ebá ezensaun sira ne'ebé adekuadu atu aplika ba ligasaun ilegál sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e maka hanesan baze legál ida atu kondena aktu sira ne'ebé kontribui maka'as ba iha ligasaun ilegál. Bazeia ba lei ne'e, ita sei fó notifikasaun ba kada kliente sira ne'ebé maka primeiru, seidauk pagamentu to'o até à data. Segundu, maka sira rasik, kliente sira rasik ne'e sobre sira-nia metru kontadór. Terseiru, maka ohin ligasaun ilegál. Ligasaun ilegál. Ne'e mekanizmu sira-ne'e ita tenke tuir etapa por etapa. Ita fó notifikasaun konforme lei hatete. Iha 10 dias nia laran, kuandu la mai informasaun ba BTL, signifika katak ida-ne'e la kumpre lei, ita tenke bá halo akotu sira-nia ligasaun. Depois, sira sei kumpre lei ne'e bele multa, bazeia ba lei. Multa iha ne'e tuir bazeia ba lei, multa até 40 dólar to'o 500 dólares, mós liu. Kona-ba ida-ne'e, konforme estragus ne'ebé iha, konforme aktu krime, tanba ne'e kontra lei ona. Ne'ebé sira sei akotu sira-nia ligasaun, sira sei la asesu bee. Tanba ne'e parte BTL husu ba komunidade sira hodi koopera atu labele halo koneksaun ilegál no nafatin enkoraja ba komunidade sira hodi monta metru kontadór foun, nune'e bele regula hahalok umana nian ba uzu bee hodi kontribui presaun bee to'o ba ema hotu. Labele halo ligasaun ilegál. Nafatin fó korajen ba ita-nia inan-aman sira, liuhusi ita-nia xefe-na'in, xefe suku sira, xefe aldeia sira, fó nafatin atensaun ba ita-nia komunidade. Kuandu liga bee, mai odamatan BTL nakloke, mai informa, tékniku sira tun bá haree para liga tuir padraun ne'ebé tékniku ne'ebé iha. Tuir lei, kliente sira tenke selu cento e tal, tuir lei, entaun subsídiu ne'e kuaze atu han tiha 50%, entaun komunidade tenke selu de'it, husi 160 dólares ne'e, sira selu mak 55 dólares de'it. O restu ne'e subsídiu husi BTL. Husi BTL. BTL nia materiál sira maka sei fornese ba iha ne'ebá, inkluindu obra de mão. Tuir dadus katak populasaun iha Dili ho pursentu 80 mak halo ligasaun ilegál, no pursentu 20 de'it mak kontribui selu taxa. Tanba ne'e autoridade BTL husu ba komunidade sira atu hapara ligasaun ilegál, uza bee ho konsiénsia tuir nesesidade loroloron nian atu ema hotu-hotu bele asesu ba bee moos.